Eko an men melang mo non ta. Ba, ketong thek jelo ho neta. Men dappo. To ta bang itum na men melang ma. Mat si ketong thekpo, machine kali bo neta. To to serang kedam tonglo ne. Eko ne kedamlo de. Phone chepon pe mo deng on tha bang nang call ta. To, receive dunpo. Kosonlo Rongpharsang ho? Neli nang longle langdamlo. Nening dokkhaklo. Anam ke ko-anlo nangpuji? Neli la ingkoi pensi pi pu ya lo yo. Kalang ma. Lakh ingkoi an ke suthu onglo ba khai. 8000 pen chokji ma? Chokji ti. To, to, to. Neli palit sulang. Mo penap nanghumri ko. Dei. Hai! Oh, hai! Hai! Kopisi nangli neliphan arjuji pinle longle kejorji pu hailo? Nangli dak lam nangningjедun reji alam ave. Neli ning hangsi neli kejor. Kosonlo neli longle le nangli kejorji pu hailo? Nangli longle pu nangli chipu un ma? Patta along anta neli men si do-et pi bo. Kosonsi ne pore pa longle le nangli longle chipu hailo? Choklo ik, nangli ningthi ik are nangli lo puta nangli me hailo. Kosonsi ningthi there poni? Laso longle ke nangtumphan sai choklem pusi nangkepek. Ta non ne mehai ke kejor pu tangho. Choklo ti ik, laputa nangli mehai iklo mati. Mehai ninglang kali, kopusi laso longle mehai kejorji pu hailo? Nangli lahai nangchinidun de, nangli nangdodun jo. Huri, kopisi ningjeje ta ko? Ti ik ho, choklo, choklo. La neli nephan kelangsi doja choklo de. Nangli laso longle jor longle langlo. Damlo. Thelang ti ik ho, thelang. Damlo. La nai kan chipu baka, kaike mala nangpakham ke do meri. Hello. Oh, hello. Isi klemlo? Klem kle jat ajo. Pini nangtheklong nangphan. Cheklok pen chelonpi. Kalang. An set se bo. Hadi, nangphan nening chingsam pik tiko. Nang ke rong asor pen ta chingki chethan mepik, nang ke chingki ta chingki mepik. Lasi nening chingsam pik tiko. Kalang, ante nangphan nangchinghon he pe. Kaike mata sedeng kak henlo, ning siksak labo dodun ta. Son e chokchelo, nangchinghon nangpo. Nang son kalidet ke lake, nang ke nangchinghon thekpik mati ko. Neta nangchinghon mati. Laso ne po komat pensi chingki joi titi lo laho. Opo, nete po atum vang ho. Oh, dada, kevanglo. Eko langvang tha. Oi, oi, kevanglo. Hola la phone lok tho. Phone lok bang bebo. Han melom ho sarpi. Men men chelang sabura. Lai li sai penang le rok rok ta kai an chup phit longle. Tong thik thik delo neta. Kopilo mo pen klem ente. Ana sai ke-ong bo neta, athak an kipi, ha alang kesok dolang, ha hem karkok dolang, lason pulote na adap pen san chepon der ning ke. Lam ningje hai lang ta na. Lai li arni kesolong sai klem ko-an kelak nang nangchinine. La hem asai klem chot si nangduk o chitin koma. Soi cheri noi, an horelo jo, an nangchonoi. Nang bom methek si dalo ma. Hala lang jok ta chevanoi. Oh, ong. Neli son alam nangkarju puti. Utha. Oh, non neli sabo tangka dorde chet. Lasi nangli along dote nangrapdun dik tha, mo neli nangchitu-ikdetpo. Ave na tangka ma osa. Kalang mo. Ave. Choklo ante, ave te. Mo kedo ahut nang-enthupo. Ta, ta. Dei na. Oh, kosonlo ne, ne osai nangchekche bo pai. Non nangko ke nangchekche pai. O pai, Nepo mat pen nong chingki rere ne. Ais, bang ta staff atum pen po. Kali tipai, kachingki ta prekpik. Bang ta staff atum pen po. Tinun tap ren mo oi. Nam nang bo. Longpon iklo ma sahai. Neli ong long ta ave to ho, non mat ke mo kedo ko nang thu po ni. Amang bo. Kosonsi osa pok-et aphan le kave pu hai lo. Osa pok-et lo mati. Cholo pai. Pini pen nangpar nang hang masing nang lo ta me. Thelang tipai, thelang. Kali nang kehang ver kali mo di dorde pu kechet pusi nang kehang chot mati. Cholo, cholo, dat, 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 mang. Cholo. Thelang tipai. Thelang tipai, thelang. Kopusi sopi aphan tangka lodundedet ke hai lo. Ne hanglo, ne tangka bo. Kosonsi ne tangka pu hai lo, anu kaprek kali mati, isopi mati. Lam nangthakdun dengri ne lo. Bang achiri theksi penang do thek arso ke-enlo bo. Kai la bang ta nang kehang kali mati, bang akesung si nang kehang chot mati. Ako ne nang arju pu lahai tangka nang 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 tang pangjar ne. Lam nangchethandun dongri tina, nang adet det ne ke. Nang theng hai ma nang theng, nang theng. Pilo hai de po ke. Cholo po nang tani pai ha ning thi re nang ne lo. Lam nangthakdun dengri pulo ke pong pen ta. Angko nang ta lo. Hang lam nangchinidun deng chejok ta ri. Nang dodun plang plete dam lo dak pen. Hello. Pilo klem ke ho? Thangta klem ke lati ya. Chonghoi lo pini nang lang kangkedet ke. Nang chinidet lo. Kolo bang lo nang ke. Choi kelir bang. Kali ho. Ne ke choi kelok abang le. Kalang ma. Pilo klem ke non ke. Thangta klem kle tiko. Hi ipi abang ave ma. Ave, hem arlo si do bo. Ko, krohem ik he. Tangka do-o pu ma chipindak uti. Ai ko. Nang hai unji ma latum aphan tangka hin ke. Un-e tiko, un-e tangka ke. Ne ke non ke bar te jo, 10,000, 12,000 ke longlo. O kalang lo. Seta tangka do-o pura chipindak o nangne mati. Kalang lo. Ne ke lasi chipaklang kle mati. Ko phalai vanglo. Kipi do dei, kipi lo. Oi, ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Chak den te. Opai. Hello? O ik. Oh, pine sik ta sai do ma sir. Nangli kopusi lason cheplang hailo ba? Pilong sir neli chokche ke ho. Nangli kopusi lason cheplang hailo. Rong si vet asap pima thane chingki do nangne bo. Nang chinidunde si tin ba. Therak de ma nangli. Nangli neliphan lason akoi nangpithar ri ong sir. Nangli komat alam karjusi neliphan lason nangpakoi lo. Long nangthar. Longle chini. Oh. Lahai ke ante, kopilo? Pini lahai message, calls, mahan lo lahai ke ante ho. Ma lo lahai ya? Non mane itum hem isi kala chini. Mo rong isi chinidet pulo de kopulo. Therak thekthe ma nangli. Neli si chokche long sir. Nangli sarmari te sarmari do. Nangli osa ta chelong lo. Mana therak thekthe nangli. Dan ni Philippine nangdun non lo. Lam he alam dodun nanglo. Lapu kali ti ik ho, ne pina ne hingno dak sitame ne somar ta the soisa lo. U ne osa ta chelong-et lo, thi sita dak lo, reng sita dak lo, arnam anchot lo. Cholo sir, pini si chokchedet lo, nang diya det no, non ephrang pen son choklem kre lo. To, cholo me. Non tik ke nang diya det po. Ta mo non phi lason arjulongle det nangpo. Ahok long sir, choklem kre lo neli ta. To, ni Philippine. Me, lasi nangtum e chinghon pik nangpo. Oh, chinghon pong sir. Chephong nangne ke lapen. Neli ta damthu, damthu lang. Oi, dam. Ren te. Botha. Chonghoi lo ko. Han an men-et lo mo. Chonghoi lo pini ke lamsam pen le. Kai ke ning ring lo titi bo. Kai ke sai klem ardi dokok pusi ning thira de tilo tiko. Oh, pi aphan ho pini ke. Thang to avedo kangmoi aphan. To, ne ri keng choro nang pon an horbong de sarpi. Oi to. Ne chokche piklo. Ne penan aphan ko-an ne kaheno kiti. Alang ta hem aphan keringji aphansi sai ta kachoklem dunlo. Ne chokche pik anlo. Ne penan le hingno dak sitame neli ke daksi dopo. Pu kali ti ik ho. Non ke ne penan ta hingno. Lapu kali ti ik ho. Non ke ne somar ta theroi rai lo. Ne penan le hingno dak sitame. Neli ke thi sita ning hang. Lapu kali ti ik ho. Non ke ne penan le hingno dak sitame neli somar ta thesoi lo. Pu ne korput. Rong isi vet ako. Sarmar aphan ke chingki nangnelo. Thang lama chinine chijong thap re ri. Doi. Lama chinine andun dong ri pulo. Sinang kehang mati. Ako nangka. Action. Bang ta kesung mati, ko-an ne lahai tangka nangkarju. Bang ta kesung si nangkehang mati. Action. Kosonsi osa aphan le tu. Tang chosi nangliphan jada nangmi vedelo de. La neli nephan kelang chosi nangliphan kedo joi chotlo. La neli ne amahang kelang si nangliphan. Doja chotlo. Iya, mohor lang chosi nangphan doja chotlo. Chok, kopisi ningje je po. Choklo, choklo. Nephan kelang chosi doja chotlo de. Nangli. Neli nephan kelang chosi nangliphan. Neli ne.